sorry ass DJ. Oke, first game tim Sipami lawan Ciborok. Oh, kolot betong nah. Menit 2 menit. 2 menit jadi. Lagi masukin na. Masuk belum tentu kalau. Angka dewan mah kong kanus maglo. Touch. Loko yan dong dilate. Iya, nok menito sih. Nok mendami. Saya menjinjang sejaya nih, nok menito nila. Oh. Konnichiwa. Kereta. Oh ini. Kereta aku ada. Tutup kau mata siang sih. Bos mana yun namang nggak boleh. Masuk plakso. Anggi plakso tongoy ko sih.
Open, maksudnya openan weh. Open. Bola. Open. Open malam. Satu poin saja. Dikit bola. Febri di Jason. 2. Berapa 58? Pasalan mo yun? Bayar. Wajah sob. Oh, kalau. Jangan kaget. Poin. Masuk. In. Ngam betul. Anu eh. Jangan. Jangan bola na berkerengan. Out itu. Side ba? Side. Damay boleh. Pinaripit ni pabalik. Main. Change cock. 3 poin. Bangun ko po yun.
Alam palakso, ndak kasi. Chinese ko nga. Alam palakso. Sembilan lima, empat. O, hindi naman din yan. Dito na. Napapunyaw ko nga na.
Ning Bom. Jangan naruhkan setelah sebulan. dua. Cedera. Cedera. Baru kayak pero Ada lagi. Janji masuk serve, masuk serve. Ball. Last Last ball. Sentel. Bis cerita tim kami menang.